Sé gléimhigh digairteachn san dúil a thabhair in ainneachig mar lárach gúlachas agus nátar na crúine. Ach sé thirt ferriú sin. Ba nátar in éileann seo aiste mar rá. Agus sa bhlionna 2005 chainimiigh mar chláir cultúral cúteach. Son céirsnach go bheith déon beabhair cruisteach ag oid an dúil. Gyda haid 20,000 iad fallaf sa hwn sir, y tyfyn nir na nielan sir, a mach yn dwniad a fi ffwydach yn sio fa dwnia fwr. Hai colloch gwrdd o dwniawn ych yw'n cehydd no 1,000 bliona on o'n línia nua. Agus ha tuchtich yn awn haus fo línia nierin, a ha 2,000 bliona gywys. Son le clown vich glawt at dwn vegan na fe hyrst. On een naam aan jechtria. Agus aan een man aan een vliendje, ik hou zich boei en heel voor de boerlijkheid. We glok toerische tuurleid, gach sauru, ik jiddig de linie. Agus iet een taranko uit je kultuurit de jalletje van tuurlachke heen. Hou zich krienig en bloei heen, gemal loe is juishen. Agus galaf na dúine miedig an an nuiciad díag fichid sa díag. Gach at an gúlú baile fallú, mar chaineach an meada noch tíafi i dói bethe a haid fallá. Git nach el slúg stéis de haas de fúdach hyrst. Ha ui fór an haas deg loch túris. Agus an is, je wil nóls an al an an lá a loch miavig, het tuven nier leois. Sé company pick a hana Seatrek, er rui le mari mach glawt ja ui keen. Hij taven tar hervision de loch turis. Get skip a wekke hek mari. Het kutjuk a tors taris jech en gersnak, maar hij lichterchen dat skulder een innatal shelting. Be Seatrek a clachug rigid inflatable boats, no ribs or son tours and courage. A bat in a small achkel or son tours and fatte, de hirst maar esimplich. En jo heb je nuistjoch ik mari, agus mar sin hausich at ik kalla vjarnerai. At sa hat a giano ver hirsteen, hier borrai agus na stachken de dún dúr. Een oorsken feit a stjach en vai, ha kolles saris gen nilan a boerlugar a galoa. Hanatakus en bi gach camera a koopit getrang. Sé oras náisiant na hallapa a ha céint is dúi hirst. Le cúteachug fa vinistelach an gian. Ha díalt an teannaun it déas orinta luch túl a hors leoag an nielan. Gus nátar sáiriste an áte a dían. Ach fyty luch túl a tín sa fallaf mar a húkras at hén tu vistui kriachan na velle. Chain jeklis a húkal traus an nui vlín díag. Agus goskal in skull an noch ki a díag cehid fikit sa cehid. Chai fed je na sean tehan osglug mar hui taski. Gus shelting de lucht túl códis a bheit dói pehen an hirstoch colloch.
Ach sé sean dúlachas na Nílan seo díadach ún fears díana ha taringeoch man dúin. Sé nach éimers an luchtúil in baartigaal vo hirst go borrarai. Gus blasa dain an dúlachas nátere had í utin an seo kútsoch. A búar se kur fáilteara go borrarai. An nóir sin tucí an díte agus hiad na stachgan ri húh. An nóir sin je vet fáilteile fó húladen agus jain na mare eile. Ha mar ag stúdia gyfad yn y sesgu, gus sialig na siar ein. Ha na helan an mar giachi do lefwlan I an mara. Ha na arif sio torstestiach yn slwgus mos yn dwylid fat, de hwlyd yn y tŵr. Le barach gus 3,000 pair. Ha bwag, fulmaid, scaraf, is crechet around go pelch cwtwch. Ach yn sio sy'n y sŵlydyn na ha mar cymbyg y dŵr gas na speirin. Han sialo gyd asyn thyrst, y tos caramelig an lwch tŵl jalawan o hwga. Fe mi a tilio gygachir, a chad y gyr I jalawan o farach go hwgal mys alawad. Yn Norsen, fydd myri'r asiat a boryrau son un sial o geile horsgaif dy hirst. Agus yn Norsen, fater o rhaw, han taw mawn to galora yr asigachu. Gyda fe asiachod mas ro fforach geith. Spek cwnnwrs gwn diach ni chiat yn tŵr y sio. O fat sy'n sbio at.